Hello, everybody, and welcome back to some more Genshin Impact. Today, we're going to continue the exploration. Specifically, before I go and do any more of the quests, I'm going to try to hit these two statues, which I can see the other one way off in the distance over there. Which it might be a bad idea to do this, I don't know. One sec, I'm just quickly checking if I have something. What? I'm not even sure what those are. See if I accidentally pressed it twice. Do I have it? I can't seem to find it. There it is. The net. Can just ignore them. Just ignore them and run. Can I literally just stand up there and jump? Yeah. Okay, and now we go this way. Not gonna bother. I freaking missed. Okay, then. Please smack into the thing. That's just a butterfly. And those are enemies. Okay. Just keep moving. Is this a new type of ore? Don't have anybody with heavy on me. Oh, there's supposedly something out of mines in this direction. Every time I get to a new area, I just have to try to do everything at the same time immediately. Come on, again, regenerate your stamina. Let's try. Oop, that didn't work. Wait. Let's go from here then. That's not the Hydroculus I was thinking of.
I'll ignore it then. Is it underwater? Oh. Yeah, that's underwater. Can I go underwater? Yeah, I can. Neat. Activate. There's submarines down there. Is it? There it is. Just swimming for some reason feels so great to me. Is it even underwater? No, it's just up there. Never mind. But yeah, before I actually go and do the missions for Fontaine, the main mission, I'm gonna try to get all of the actual, like, waypoint things for it. Or the statues, not the waypoints. Statues of the Seven. Then at least I have the ability to see everything in the area. Blue Crown Finch, that's what it's called. Got it. Can't go to a new area without catching all the wildlife. Wait, can I use that underwater? It just occurred to me because I didn't even think about trying it underwater. Also, interesting thing. Another part of Liyue unlocked itself. Which is interesting. But I don't have the time to go to it right now, I think. Oh, I know why I can't teleport. I'm still in the statue. Nice blocks of water. Because, yeah, if I have all these things unlocked, whenever the mission, like the main missions require me to go somewhere, I at least have a way to get there relatively quickly. And that one's not far at all. Is that a floating jellyfish? Is it an enemy? Is it? Okay then. I was trying to catch it, but I didn't have my net on. I think this one is still part of Fontaine. Oop, accidentally went up or down in a direction. So I only have two more to grab.
And then I'm gonna continue the main storyline. Wait, before I went down, I just realized there's one. Literally right there. Can I climb the tree? Yes, I can. Kind of. Stick to the tree, damn it. Hey, hello, welcome to the stream. Just doing a bit of Fontaine exploration. Nah, I'm good. I just was having trouble sticking to the tree there. I want to catch that bird. And got it. Me, I'm doing pretty good. Haven't really. Oh, those are enemies. Oops. Being struck. Okay, I got the Hydroculus. Yeah, I'm doing pretty good. I'm just kind of quickly gathering all the statues. Yeah, I know I should check them. I also knew there was a Hydroculus nearby, so that kind of tipped me off into exactly what was inside. Yeah, essentially what I'm doing is I'm just grabbing all these statues of seven for Fontaine. I kind of do that with every new area, just so if I ever want to teleport somewhere in the area, I can kind of have a, what's it called, a halfway point. What's this building? Oh, there's a waypoint up here. Especially before I do the main story, because sometimes the story has you going like halfway across the whole area. And it's easier just to run it once than have to run it multiple times. Mine. Also catching the new wildlife in the area. Have to catch each wildlife at least once. I can just ignore them. Okay, there's. Right below me. There's a goat? Like a goat that you can capture? Oh, I know what I forgot to do. I haven't got the Traveler to actually get the new element yet. Where do you get the goat? That's just another normal squirrel. I wish I could capture the turtles. Wait, I haven't actually tried. No. Chenyu Vale. Okay. When I get a chance, I'll take a look at it. Ooh, that's another bird for me to capture. Stamina to make it, I think. Oh, never mind. I forgot we're in
Fontaine, I can just dive under the water. I don't have to worry about that too much. I forgot I didn't have my actual skill on. I'll switch back to the actual skill, so it can actually do damage. Considering my whole team revolves around Nilou and her skill. Yeah, I got all. Wait, it says I got all of Fontaine, but there's still this one over here. That's suspicious. Let me switch elements. I just find it a bit weird that it says I got all of Fontaine if there's still this area over here. Speaking of, the closest place I have is way over here. I'm actually about as far from it now as I would be. And the funny thing is now that I turn him into water, I have to get him out of my party. See, I just need any keywork. Because the party I'm using needs to have two Dendro users and two Hydro users. Okay, I'm actually just gonna kill this guy and take this treasure chest. Yeah. My whole build relies on Nilou's skill. Huh. Can I not attack underwater? What did I just do? Before you frozen. Okay. So I can't attack underwater, it's just very inefficient. So I'm not gonna bother with it. That's not how you're supposed to do it? Okay. How am I supposed to use this? I should probably actually just read the tutorial about it. Fontaine's blessing. That's not what I need to do.
You will not drown. Aberrants, their power can be absorbed for a certain period. Okay. Oh, is this the thing that I just absorbed? The bubbles? Okay. Now I can shoot bubbles. Oop, I don't want to do that. Yeah, it's the bubbles. Okay, then. Thanks for telling me about that. I would never realize that on my own. Not for a long time, at least. Oop, I went too high again. Now it's a mission to see what all the different things give me. Okay. Like I said, now I have to try to do everything to see what they give me. Oh, that works. What do you give me? Where'd the Sealy go? Another chest. Oh, this one is the set one of the Sealy chests. There's the Sealy. I'm not going to do this chest immediately right now, but I'm at least getting the first Sealy to it. And now we can go back on land and continue to that tower. Or statue, I guess. I've noticed Fontaine is an area that's very easy to get distracted in. Then again, I guess every area is the first time. Okay. That one just popped up and didn't even bother waiting for me to read it. Is that a mech dog? It also just occurred to me, I should see if this has any new types of wood. This wood different from wood in the other areas? Yeah, it is. Okay. Gonna need to collect some of that when I have time.
Okay, should be right here, or is it up? It's up. That one has a teleport marker right near it, so I won't forget that one at least. But yeah, this area is pretty cool. It's been out for a year and I'm just getting to this area now, which is kind of whack. Oh, that's the teleport waypoint down there. Well, there it is. Hey, you're doing pretty good. I've been playing this game since the year it released, but I was so busy doing other stuff that I finished Sumeru and then I kind of gone to Honkai Impact and whatnot, and so I haven't actually got to Fontaine. Partially because I wanted to stream doing it, and my old computer or whatnot couldn't handle it to stream it. This area looks nice. Cypress wood. Okay. So there's two different types of wood. Probably more. Yeah, there's three types of wood. So if I want to build the Fontaine home, it's going to take some effort. Okay, and that's all of Fontaine unlocked. And of course, just as I do that, they Liu gets a new place too. It's funny how Liu isn't even finished, even though it's been out since the game, I think, released. At least most of it has. That's a chest over there, and it looks like a good chest. Is that way up in the air? No? Okay. Yeah. I'm glad they're unlocking new stuff. Oh, the water's actively killing me. Okay then. Serious parameters. Surroundings. Okay. Now it's time for me to actually continue the main storyline. Which is this one. To remember, because there's the one interlude chapter I haven't done for Sumeru yet. Yeah, that should save me some effort down the line of actually moving around Fontaine. Wants me to go down there.
Which, yeah, I literally ended up scaling the wall to get to this freaking Statue of the Seven up here. It just tried to have me dive to the water there. That water's not deep enough to dive into.顔だね。何がお望みだい？買い物、製造依頼、それとも雑談？ That's an interesting machine behind them. 材料を届けに来たんだ。ほら、なんとかってやつを作るのに使う。ああ、マジックポケットだね。もういくつも注文が入ってるから一目でわかったよ。 Yeah, I literally just I ran up there withJust the team I have now. いいや、もうすでに十分な数の資金をもらってるから、あの子たちが何に使うのかを聞いて、私も値下げしてあげたかったんだけど。That's because I couldn't find the stairs up there, so I literally just eventually grabbed onto a wall and started climbing. 私も商売で苦労してるだろうから、そのままの金額でいいって聞かなくてね。リネたちってお金持ちだったのか。よくは知らないけど、フォンテーヌの魔術師なんてのは結構稼げるもんなんじゃないのかい？そういえばオーナー、ここの工房っていつもこういう機械で物を作ってるのか？ I like how I commented on that machine earlier. 感じがするな。 And now the actual characters and game are commenting on it. 機械でやれるなら手を使うやつなんていないだろう。最新の技術を使わないのだってある意味じゃ浪費さ。That happens to me. 浪費は罪の一つでもある。That happens to me way too often as I'll comment on something, and then like a line or two later, the characters will actually comment on what I did. じゃあ、こんなでっかい機械、一体何で動かしてるんだ？そうだね。あんたたちみたいな素人にエネルギーシステムのことを説明するのはなかなか骨が折れそうだね。簡単に言や。フォンテーヌ人が普段使ってるエネルギーは基本的に立証混合エネルギー、つまり審判で生まれたエネルギーから来てる。え？審判からエネルギーが生まれるのか？どういう意味だよ。 Like what? ああ、私も具体的には説明できないけど、大雑把に言うと、I can understand that they said it was powered by a hydro or something, like water powered, but why is it powered by the trials itself? 法廷で審判が行われるとき、油脂最低カーディナルが人々の正義に対する信仰を集め、それをエネルギーに転換して全フォンテーヌのために使うってなもんかね。 For some reason that gives me bad vibes. Just like the freaking, what's it called? I can't remember. The Akashic Terminals from Sumeru. 油脂最低カーディナル。確か、神が作った審判マシナリーだっけか？そんな機能もあったのかよ。Like, I called the Akashic Terminals in Sumeru being a bad thing immediately when I walked in. Like, okay, everybody must wear one of these. Yeah, that's a bad idea.でもまだよくわかんないぞ。信仰みたいにふわっとしたものをどうやって機械のエネルギーに変えるん？あ、つまり水神はこういう機械を使って信仰から生まれる力を。あんたらの言う概念とか考えは私からすると目新しく感じるけど、案外理にかなってるかもしれないね。And plus this, it's never a good idea to have all the power for a place come from one area. Like if that whatever it is that's converting the belief has something happen to it, this city would be in shutdown. それから、立証混合エネルギー以外にもプネウムシアって呼ばれるエネルギーもある。 Okay, so there is another type of energy. 生産過程では神の力に頼らなくていいんだけど、不安定なエネルギーでね。仕事ほったらかしてまた雑談か、オーナー。俺も混ぜてくれよ。なんだってまたここに？あんたらカブリエル商会から借りた金は来月必ず返すと言ったはずだよ。
来月を待たずして逃げられるってこともあるだろう。今日は少なくとも5割、いや7割を回収させてもらう。 Okay, this guy's an asshole. Got it. あんたら、どうやらこの工房経営状況が良くないみたいだな。もう材料も渡したし、オイラたちはそろそろおいとましようぜ。 So now we just leave, okay. ちょっとちょっと、借金の取り立てをする前にまずは自分たちの方を清算したらどうだい。 Oh, he's here. I haven't seen him in a long time. Last I saw him, he was in an asthma. 君たちカブリエル商会が俺たち北国銀行のビジネスを奪うのは別に構わない。でもまさか北国銀行に不良債権を残していくなんてね。おっと失礼、俺が先に話をしてもいいかな。 He is a water guy. Like, he is a hydro user, so I guess it kind of is okay with him being here. 北国銀行のもんか。来月必ず返すと言ったはずだ。とやかく言われる筋合いは。 Didn't the other lady just say the exact same thing and you just shut her down for it? お?旅人、おちびちゃん、まさかフォンテーヌで会えるなんて思ってもなかったよ。オイラたちもまさかお前がここにいるなんて思わなかったぞ。なんでスネージナヤを離れてフォンテーヌにまで来てるんだ。話すと長くなるけど、実はもう長いことフォンテーヌにいるんだ。それはそれは退屈してたところさ。君たちに会えたのはある意味運命だ。旧友だからってだけじゃなく、どこに行っても争いが生まれる君たちだからね。どう考えたってこの先の日々がぐんと面白くなるに決まってる。オイラたち、お前の言う面白さは別に好きじゃないんだぞ。旅はやっぱり順調じゃないとな。そうだろ旅人。Yeah, this is the one guy who knows that trouble keeps on popping up around us and would want to go with us because of it. The battle junkie that he is. Oi, 北国銀行の男、こっちを無視するな。 You might not want to talk down to him like that. 邪魔しないでくれるかな。旅人と会える機会なんてめったにないんだ。君たちはそこで待つといい。 Yeah.He's actually kind of a good guy, I have to say, despite what he has done. 貴様、借金の取り立てに来たのはそっちの方だろうが、なのに雑談が終わるまで待てってか。 Like, he's one of, actually, from what I've seen, he is the best out of the Harbingers.Like, out of all of them we've met, he is the best of them. I guess there's kind of Wanderer who had that whole thing. You do not want to tell him to come get it. Like, he literally just said, if you want the more, come get it from me. He doesn't have a problem with that.邪魔するなって言ってるのに。あ、そうだ旅人、前にトーニャとテウセルを氷釣りに連れて行ったんだけど、テウセルが、おい、図に乗るなよ野郎ども、そいつを始末しろ。はあ、話をする暇もくれないとはね。まあいい、北国銀行からは客に手出しをするなって言われてるけど、君たちからかかってくるなら正当防衛だ。二人とも俺のために証人になってくれよ。Go ahead, they're all yours. まあ、お前なら一瞬で片付くだろうな。Oh, it actually gets me play as them. 痛いから我慢しろよ。Oh yeah, that keeps on switching between the bow.I really dislike bow users, I have to say, in this game. Huh? Yeah! I'm so glad that you can just go and start slashing people.
Okay. My game did not like that last kill. なんなんだお前は。強すぎるにも程がある。スネージナヤの北国銀行。まさかお前は。He just realized that he's actually a harbinger. 今さら気づいても意味ないよ。北国銀行が君たちの手に負えない相手だってことだけ分かってくれればいい。I have to say, I am really looking forward to when the game gets to Sneznaya. Just because he can't use his element doesn't mean you can take him.妙だな。Hydro's acting weird in the Hydro Nation. Feels alright. わからない。手を出そうとした瞬間、水元素力が急に言うことを聞いてくれなくなったんだ。まさか神の目に何か。It is the Hydro Nation, so it makes sense that something's going on with Hydro. そんなことってあるのか？神の目の制御を失ってしまうなんて。おいら初めて聞いたぞ。Yeah, I really want to see what Sneznaya is like. まあいいや。カードに神の目の元素力に頼れば鋭さを失ってしまう。それに俺には邪眼もあるしね。Better not use that delusion too often, because otherwise you will die. それでタルタリアはなんでフォンテーヌに来たんだ？北国銀行のお使いってわけじゃないんだろう？ああ、それは。最近気分が下がってたからかな。Why you been a bad mood? え、なんだよその理由。お前にも悲しい時があるのか？もしかしたら俺も自分のことをあんまり分かってないのかも。近頃体の内に何かの力がうずくような気がしてね。それになぜか時折気が沈むんだ。That's foreshadowing right there, isn't it? Wait, I'm remembering something about Tartaliga's actual, lore. Didn't he end up in the, like, Abyss for a period of time? Abyss, which is a very negative power? Is that what's going on? もしかして、さっきの神の目の不具合も、その力と関係してるんじゃないか？Yeah, I vaguely remember his lore telling about somehow he was trapped in the abyss for a period of time. 確かにそうかもしれない。You have any idea where it came from? そうだな。君たちに言ったかどうか覚えてないけど、俺は14歳の頃、謎の深淵に落ちたことがあるんだ。I should stop trying to figure stuff out, like, seconds before it actually starts just telling you it.今の力はほとんどその時に習得したものさ。そういうことを俺に教えてくれた師匠がいて、名をスカークと言った。I don't even know who that is. 彼女は口数が少なくて、とても不思議な人だった。どこから来たのか、何を経験したのか、全くわからない人でね。戦闘の技術を教えてくれる時も、すごく厳しかったよ。どうして俺を弟子にしてくれる気になったのか一度聞いてみたことがあるんだ。確か俺が奴を呼び覚まし、俺の身に奴の痕跡が残されたから。そして将来これらの戦闘技術はきっと役に立つって言われたよ。 Of course they're not going to tell you what it is immediately. 奴ってなんだ？お前は何を呼び覚ましたんだよ。それが師匠はそれについてははっきり言わなかったんだけど、俺は深淵に落ちる際に見た夢と関係があると踏んでる。夢の中で俺は果てない海の底にいて、目の前には息が詰まるような迫力のクジラがいた。 That's the whale he uses in his fight against you. クジラ？そういえばなんかそういうイメージあるぞ。オイラたちとやり合った時、デカクジラの大ジャンプみたいな技を使ってたよな。
もしかしてあれか? Of course, it said it right after I said that again. あれはただの元素力で作った概念のクジラさ。あの夢を見た時から夢の中のあのシーンがずっと心に焼き付いていて振り払えないんだ。だからってそれを自分の技に入れたのかよ。悪趣味だな。Connect your incident in the abyss. なんで師匠に直接聞かないんだ？もしかしたら答えを知ってるかもしれないだろう。I don't think you can just meet her if she's in the abyss. そんな簡単に言わないでくれ。あの件以来、俺がスカーク師匠とあの深淵の捜索をやめたことはない。探し続けてもう何年も経つのに、何も進展がないんだ。記憶の中で謎の深淵に落ちた場所も、今ではその痕跡すらない。うわぁ、なんか階段みたいだな。ああ、手がかりは全て途絶えてしまった。まあ、仕方ないさ。この世の奇遇っていうのはこういう風につかみどころがないものなんだろうね。おっと、いつの間にか話し込んじゃった。そういえばまだ用事が残ってたんだ。今日のところはこの辺で。また北国銀行の仕事か？いや、個人的な用事さ。最近暇な時にフォンテーヌの決闘代理人たちと手合わせをしててね。 That seems like a pastime he'd enjoy. 代理人？そういう職業があるのか？ Probably. I'd assume so. ああ、フォンテーヌじゃ容疑者が法廷に出向く前、名誉を守るためのチャンスとして公式の決闘代理人に決闘を申し込めるんだ。 Interesting legal system they have there. If you're strong enough, you could technically get out of any crime then. でも決闘代理人は国中の精鋭たちから選び抜かれた強い奴らばかり。その上、決闘に寸止めなんて概念はない。だからこの行為は命を懸けて名誉を守ることの象徴とされてるんだ。勝てば審判を免れ、負ければおとなしく法廷行き。So literally, if you're strong enough, you can get out of basically any crime you're convicted of?But even if you lose, you still have a chance of talking your way out of it. そして最悪の場合、決闘によって命を落とす。Never mind, you can still die. フォンテーヌには死刑が存在するという噂だけど、本当に死刑に処された人はまだいないらしい。だから、どうしても受け入れられない冤罪とか、名誉が第一とか、そういった人だけが決闘を申し込むんだ。そうでもなければ、自分の命をかける必要なんてないからね。じゃあ本当にその方法で審判を免れた奴はいるのか？それはごくわずかだそうだよ。フォンテーヌの管理者がこんな規則を作ったのは個人の名誉への尊重を示してのことに過ぎないだろう。それに決闘代理人も伊達にその任についてるわけじゃない。これこそ俺がフォンテーヌに来てすぐにそいつらと手合わせした理由さ。今日のクロリンでは噂じゃ決闘代理人の中でも最強らしい。ずっと挑発し続けてやっと手合わせしてくれることになったんだ。 That name seems familiar to me. お前な。それにしてもクロリンでって名前、of course. どっかで聞いたような。Am I Paimon at this point? I was just saying that name seems familiar, then Paimon pops up. Oh, that name seems familiar to us. そうだ、これは君たちが持っててくれ。え、お前の神の目じゃないか。適当すぎるだろう。こんなもの他のやつに持たせていいのか。 Does he know something? And is that why he's giving us...His vision. この神の目がさっきみたいな状況になって決闘に影響したらつまらないだろ。だからいっそ持たないことにした。 Wait. Was the vision suppressing what his power was? Or that uncontrollable power? And now that he gave it to us, it's gonna go berserk? それに旅人に預かってもらいたいだけさ。後で取りに来るよ。
We're not gonna see him again for a long time. I'm betting that much. な、オイラ分かったぞ。次にオイラたちに会うための口実が欲しいだけなんだろう。And then, child was never seen again. そんなことないよ。それじゃ、また後で連絡するから。タルタリアのやつ。気が沈むとか言っておきながら、結局は相変わらずだったな。So I'm getting close with my guesses. これでしばらくやることがなくなったよな。リネたちの公演までにこの街をぶ。I kind of want to know where the、like food places are in here, so I can just go buy the recipes for the area.So he doesn't know what's happening, but I assume it's because he gave us the vision that he's going to disappear. Like, the vision was suppressing whatever it was. Oh, no, it wasn't? Okay. ごめんって。これからはきっと、それはそうと。リネのやつ、歌劇場はエリニュス島にあるって言ってたよな。潜水船に乗っていく。I'm just zooming in to see if I can't spot where the... There it is.Wait, I can actually teleport to those areas? Ah, makes sense.I feel like this is the wrong area. Oh, never mind, it is. The right area. Give me all your recipes. That's a lot of them, actually. I can make lasagna now. This literally has no benefit? Okay. Any unique ingredients of Fontaine? No? Okay. Literally, this has no benefits. It's hilarious. It's a food that doesn't give you anything. Because, like, if you read the other ones, like, this has refreshing Fanta, Fanta refreshment. But then you read this, and it's like, increases all party members' attack. Or heal.Revived characters. That's hilarious to me. Whole reason I just bought it is because it has no benefits. I'm just leaving it in my inventory. Plus, I'm kind of wondering if it's gonna have a hidden benefit or something eventually.I'm assuming it doesn't, but it doesn't hurt to just keep it in my inventory just in case. I don't remember the name of it, but I once played a game where there was literally a few things you could buy that didn't have anything specified on them, but actually affected things later on, if you had them or not.
Over there. Wait, how far away is that? Wait, are you telling me? Well, the waypoints I put are already helping. I saw a waypoint over here I have to run to, though. Oh, a music disc. I didn't even notice that one. Might as well hit this while I'm here. I was wondering what that building was when I was wandering around. I kind of expected the core to, you know, be in the actual city. But this is Genshin Impact. Why would it be in the same city, I guess? Hey, that's a teleport waypoint. Another one. Free Primo gems. And a viewpoint. That is kind of a nice view. Freaking out there for a second. 神よ、どうか賢く健康な子供を授けてください。そんなことどうだっていいわよ。健康でいてくれればそれで十分。そうだな。でも僕たち二人の子ならきっとお利口さんだぞ。これフォンテーヌのしきたりなのか？バス。どうしたんだ？バシ、バシ。Okay, yep. Weird stuff is happening. Got it. Yeah, thanks for coming to the stream then. If you're actually heading out. え？何か聞こえたのか？ That was strange. この噴水はルティナの泉といって、フォンテーヌのすべての水が交わるところなの。フォンテーヌの新婚夫婦はみんなここで子宝祈願をするのが習わしよ。リネット、びっくりしたぞ。いつのお兄ちゃんが噴水広場で待てって言ってたの忘れたの。 I'm used to it. I played Honkai Impact. I'm used to being traumatized by games. それは覚えてるけど、 I don't think this gameYeah, I don't think this game could be any worse to me than Honkai Impact was to me. To tell you the truth. ここは人が多いから当然でしょ。何が言いたいの？おい！脅かすなよ！ピルマからそんなおかしなことあるわけ！そう。確かに。あなたに教えてあげられる情報を持ってるわ。それは幻聴なんかじゃない。あなたの水元素の感知力が強すぎるせいで起こったこと。うちにもあなたのような体験をした人がいるわ。Plus, if the game can make me cry, it means it's a good game. 水元素の感知力？でもこいつが聞いたのは人の声だろ？元素力と何の関係があるんだよ？Lore about the hydro element.
あなたはいつ涙を流す？え？ん？なんで急にそんなこと聞くんだ？答えて。悲しい時とかか？うん、それかすっごく嬉しい時とか。ならあなたにも理解できるはず。涙には強烈な感情が含まれている。さっきルキナの泉はフォンテーヌの全ての水が交わる場所だと言ったでしょう。つまり大地に落ちた涙もやがてはここに集まる。That makes me think that anybody with super, with hypersensitivity to hydro would eventually go crazy from that many emotions. あなたが聞いた声も、もしかしたら誰かの涙の強烈な感情かもね。それで、そいつはなんて言ってたんだ？ Calling out someone's name. 本当にそうだとしたら、一体何があったんだろう？その人よりも、今はお兄ちゃんのことを気にかけてあげて。普段は余裕そうに構えてるけど、本番前はいつもすごく緊張するの。あなたたち、お、そうなのか？じゃあリネに会いに行こうぜ。 I like how I at least figured out why Lynette has a tail. It's one of you again. What are you? 人間というのはどこから来たのかしら？ What race is this?That seems rude to say, but... Huh? Oh! That is so much easier than it was in Sumeru. I had to go through a 10-hour questline in Sumeru to do the same thing. Literally, I had to do a 10-hour questline in Sumeru to get the ability to freaking do this. And this one, you literally just have to go to the second part of the story. Freaking Inazuma, you had to go through some of the story for, I understand that. Sumeru, you literally had to do a separate questline from the main story that's like 10 hours long. From start to finish. And this one, you literally just show up. やっぱり約束を守ってくれたね。旅人にパイも。君たちに出会えて本当に良かったよ。Well, I think you had to do the quest line first. からかうなよな。ずっと楽しみにしてたんだから、お前。そうみたいだね。こんなに早くついてくれるくらいだから。ちょうどよかった。まだ観客も入ってないし、せっかくだから君たちに最高の席を用意しよう。チケットを取ってくるから待ってて。歌劇場は昔から指定席制でね、事前登録が必要なんだ。はい、これはもう登録済みだよ。君たちのチケットだ。わあ、一番前の席じゃないか。ありがとな、リネ。 One of the whole things with Fontaine is none of the characters really jumped out at me as ones I must pull for. なんてことないさ。遠慮なく楽しんで。Not like what happened with Inazuma and Sumeru. Oi! Mina-san! Just come to this side, right? They just didn't really fit my aesthetic. Ah! There's a problem with the stage equipment. Sure. Oh! We're sitting in the first place. That's another major reason why I kind of put off Fontaine.
I hope the next area has something that interests me more. Is that... Well, that's literally just the back of the couch. Never mind. Ooh! This area looks interesting. Technically, the best seats would be the ones in the upper area, I'm pretty sure. Was there somebody right beside me? Yeah, there's somebody right there. Why do you have to be awkward about it? There's just one person sitting beside you. It's not bad. Oi, tabibito! Tonari no hito ni chotto hanashikaketa hou ga ii janai ka? Tare mo inai joukyou de tonari doushi nano tte chotto kimazui zo. That's the one thing I can never understand. Some people can't just sit in the room with each other and not talk. Like, they feel awkward about it. Just, I don't feel that. お前、すまない。 この雰囲気に気づかなかった私のオーチドラ。 I saw you on a banner. You were a 5-star, I think. 必要な時は気兼ねなく話しかけてくれればいい。 聞こえてたのか。耳がいいんだな。 さっきあんなに小声だったのに。 こそこそしちゃって失礼なことしちゃったぜ。その話をしよう。何を話せば。 I kind of like this guy's look, I have to say. あ、そうだ。お前もこんなに早くに来て一番前の席に座ってるってことはもしかしてオイラたちと一緒でリネの友達なのか。 Wait, I'm remembering what this guy's position is. Ah. That might be important later on, with why he's already here. 友達か? もしリネ君が希望するなら、喜んで友達になろう。 He has like that fancy French person looked in. じゃあ違うってことか。 まずいな。 雰囲気がますます。改めてこんにちは。オイラはパイモンで、こいつは旅人だ。オイラたち、フォンテーヌに来たばかりなんだ。ごきげんよう。あえて光栄だ。二人の噂は金がね伺っている。Have you heard them in the good light or the bad light? マナーにのっとり、私も自己紹介をしよう。私は、ヌビレットさん。 It's rude to interrupt somebody when they're introducing themselves. 何、リネ君。この目で直に君の講演を見られるなんて、私の方こそ光栄だ。ヌビレット？あ、もしかして？ん？今話をしてたみたいだけど、もしかしてヌビレットさんの身分を知らなかったのかい？ He tall. この方は。 フォンテーヌの最高審判官なんだ。ほら、あそこ。あのポジションは昔からヌビレットさんのものなんだよ。フォンテーヌの構成の象徴と言っても過言じゃない。は。そうだったのか。さっきは失礼なことを。そんなに大物だったなんて。気にするな。最高審判官などただの仕事に過ぎない。 一人一人に自分のポジションがあるように、私も特別なわけではない。それから、多少不本意ではあるが、一応言っておこう。Wait. His eyes are slit. Yeah, his eyes are slit and he has pointed ears. Which I know is usually not something... To be really not amazed at considering there's people with cat ears and whatnot.
But this is the, I think, one of the first times I've seen somebody specifically with both pointed ears and slit pupils. さっきからずっと高所の貴賓席からポーズを決めているやつがいる。She's been striking a pose up there. 君たちの目に初めて映った時に最もかっこいいと思い込んでいる姿を見せたいがためにな。気づいてやってくれ。でないと落ち込んでしまうだろうから。Her personality just I didn't like her that much to begin with, and she's actually one of the few five stars I actually she's the only five star I got out of Fontaine. Because I just she's the Archon or whatever. So it's through like 10 pulls in and managed to get her somehow. Suijin Furina. Nanka, sukkoku tokuige na hyoujou da na. Omae ni miyaburareta koto ni nanka zenzen kizuite nai mitai da zo. Sore wa yokatta. Kanojo no koto wa kini suru na. 私たちは公園に集中しよう。Yeah, just ignore the urchin. Perfect idea. フォンテーヌの水神と最高審判官ってこんな関係なのか。さて、もう少し待っててくれるかい？もう準備はほとんど終わったよ。観客が入り終わったら公演開始だ。やっとか。オイラ、生でマジックショーを見るのなんか初めてだ。すっごく。So, the curtains open for show to begin. おお、くたくなったぞ。もうすぐ始まるのか。Something's not gonna go right from when this happened. ごめん、気をつけるぜ。Yeah, that's the last thing you want when you're going to a show is somebody yapping right beside you. 本日はお忙しい中、エピクレシス歌劇場へお越しいただきありがとうございます。本日のパフォーマー、こちらは僕の妹で最も重要なアシスタントのリネットです。さあ、みんなに挨拶して。こんにちは。眠そうに見えますが、こう見えて緊張してるんですよ。好きに言うといいわ。皆さん、こう思っていませんか？自由に元素力を使える神の目を持つ我々にとってはマジックなんて簡単だろうと。ならばここに約束いたしましょう。今日この舞台上で起こることは全て元素力とは無関係です。私もリネットもすでに神の目を外しました。これで神ですら手を差し伸べることはできませんね。 So they also removed their visions. なるほどな。いわゆるマジックと魔法の違いってやつだな。Paimon, shush. もう待ちきれないという皆さんのために早速幕開けとしましょう。リネットはどうか寂しがらないで。少しの我慢ですから。すぐに思いもつかないような形で再び登場し、注目の的となってくれるでしょう。あ、それから最後に一つ注意事項を。 There's not many people here, actually. まばたきのタイミングは慎重に選ぶこと。マジシャンの極意は、okay, cutscene mode. 有から無へ、無から有へ、千変万化を成し遂げること。近頃の観客はみんな伝統的なマジックなんてとうに見飽きている。僕が唯一無二であると証明するにはどうすればいい？
ここで難題を一つ。注目の中、この水の牢獄から妹の姿を消してみせましょう。そう難しくはない。人を泡に変え脱出させるだけ。道具の点検はあれほどしとけって。蓋が閉まれば空気でさえ出られない。初心者なら大慌てのところだ。幸い舞台にいるのはこの僕。真の実力をお見せしましょう。まだいるかい？あんまり離れないで。魔力が尽きたらバレちゃう。うん、ただいま。I'm still very suspicious about what's going on here. I have an idea of how it works. 私たちに簡単に見破られてしまうくらいなら、彼の技術もまだまだ鍛錬が必要ということになってしまう。She probably was never actually in the tank. マジックを鑑賞するときは、故意に隠された手法よりも舞台が織りなす過程に目を向けるべきだろう。確かにな。リネットが出てきたときはびっくりしたぞ。ありがとうございます。こちらのパフォーマンスにはご満足いただけましたか？しかしこの不思議な旅はまだ終わりません。これよりも転移と消失のマジックはまだまだ進化するんです。皆さん、水槽脱出のマジックは一切の隙もリネットが助手であれば事前に。ならば次のマジックはここにいる幸運なお客さんに手伝ってもらいましょう。 I'm getting bad feelings about this. さあ、魔力に満ちた箱を舞台へ持ってき、さて、箱は全部で2つあります。1つはここに、もう1つは観客。勘の鋭いお客さんはすでにお気づきでしょう。選ばれたラッキーなお客さんには僕がこちらの箱。皆さん、僕が細工できないよう。しか、うわ、どうやってやるんだ。な、リネって本当に魔術が使えるんじゃないのか。 Yeah, this is where something's gonna go wrong. ラッキーなお客さんが誰になるかはこのナンバー抽選機で決めましょう。 Because if I remember correctly, that box is right underneath the water tank. この機械は完全にランダム。この幸運が誰に訪れるのか。では始めますよ。どれどれ。ああ、第7列3番目のお客さん。さあ、彼女をマジック箱のそばへ連れてきてくれるかい。箱の中の空間が狭くてごめんね。でもその代わり緊張がほぐれるようあなたは何もしなくて大丈夫です。途中で何か不思議な感覚になったとしても絶対に出てこ。マジックが中断されてしまえばあなたがどこに現れる。ええー、さて
箱に入る前に皆さんに一つお願いしたいことがあります。どうかカウントダウンをしていただけませんか？ Is the tank gonna fall on the box? 60、59、58というふうに暗い箱の中では何も見えませんから、皆さんの声だけが、意地悪はなしですよ。30秒で60。そんなこと言われたら逆に早めに数えたくなるぜ。Couldn't even if you wanted to. おっと皆さん、だいぶ意地悪な表情。60 59 60。そうそう、そのスピードです。それを保ってくださいね。それではカウントダウンが終わった後、もう一つの箱でまたお会いしましょう。 The music. 54 50。ヌビレットは数えないの？私は心の中で数えよう。これは身分と性格によるところだ。気にせずパフォーマンスに集中するといい。そっか、真面目な表情だったからこういうのになれないのかと思ったぜ。40 39 30。リネさん、いるか？準備は？慌てないで。今魔力のフォーク、どこか変な場所、例えば観客席。なんかリネのやつ全然急いでる感じがないよな。What was that? 何の音だ？な、聞こえたか？25。どういうことだ、リネさん？ま、うっかり装飾を落としちゃってね。直そうとしたんだけど。もう時間がない。装飾なんて。それはダメだよ。パフォーマンスに欠陥があっては。19 18。やれやれ。予想外の、なんだかカウントダウンがどんどん早くなってきてる気がしますが。あと十数秒。準備はほぼ完了。いや、二人の位置を入れ替えるのは大掛かりだね。僕みたいな熟練の魔術師でも一回で成功できるかどうか。ねね、僕は後ろに行けた。箱の中は同じだからわからないや。え、また失敗。ね、もう一度。ちょっと待ってて、もう。5 4 3。また、今のはなし。The closer we get to it, the more I feel a bad feeling. Yeah, that's exactly what I thought was gonna happen. I don't like that I called that one though. これもマジックの一環？リネさん、ここから舞台が元に戻る。なんてことだ。まさかこれ本当に事故なのか？公演中止だ。医療スタッフは私についてこい。警察隊は現場を保護し、全ての出演者を抑えろ。歌劇場の出入り口も一時的に封鎖する。その通りだ。事故なら原因を特定しなければ。事故じゃなかったら。君たちも慌てなくていい。何が起こったのかはすぐ把握できるだろう。不幸なことにマジックボックスにいた人はすでに息を引き取っていた。死者の名はコーエル。リネ魔術団のアシスタントの一人だ。So, the guy's dead. 舞台上の花火が水槽上部のロープに引火したことが水槽墜落の直接の原因となった。なぜ箱の中にいたのが選ばれた観客でなくコーエルだったのかについては
まだ原因を突き止められていない。だが警察隊が捜索したところ、あの少女は蒸発したかのように行方知れずになった。 Yeah, that's very suspicious for Lini. こうなればもう単なる舞台の事故とは言えない。連続少女失踪事件に属する一連の事件。連続少女失踪事件、連続少女失踪事件ってシャルロットが言ってたあの事件のことだよな。 Yeah, that's ballsy. わかった、わかったよ。腕の立つ全能の魔術師リネ君こそが連続少女失踪事件の首謀者じゃないのか。 I don't think that's definitely not him. どうして僕が、これは完全なアクシデントだ。全てはマジックショーの最中に起こったことだ。少女が選ばれて消えたことも、君のアシスタントが帰らぬ人になったことも。 It does make him look very suspicious. 今にして思えば、前置きの U から無へ、無から U へは一種の挑発だった。嘘だろ。でもこいつはずっと舞台上の箱の中からオイラたちに話しかけ続けてたんだぞ。 All he has to do is explain how he did it. それにこいつは出会った時から連続少女失踪事件の犯人を捕まえたいって言ってたんだ。 He's a suspect. 言い争いはそこまでだ、フリーナ殿。今の発言はリネ君やその仲間に対する告発と受け取ってよろしいか。え、僕はただ彼のことを告発について話すには時期尚早じゃ。 Sorry, that's not an option at this point. フリーナ様の推理確かに理にかなっています。自ら正義の主催をされるんですね。トリックの裏に隠された誘拐と殺害の事実を一言でズバリと言って。古本、その当たり前だろう。見えすいた真相より目の前の相手の方が僕を興奮させてくれるんだ。 She's gonna make us do something, isn't she? さて、そこの異教の旅人よ、君は手を差し伸べるんだろう。この前はリネ君に大いに助けられたはずだからね。 I do trust him. なら問題ないね。諸君、実はこの旅人と初めて対面したときに、それがまさかリネ君の助けで引き分けになってしまうとはね。ふん、引き分けというのは一番つまらない。いずれ必ず君との決着はつく。そのクライマックスが遅かれ早かれ訪れるとするなら、歌劇のフィナーレにこそふさわしい。あいつあの時負けたよな。よかろう、告発成立だ。告発があれば審判するのみ。旅人、フリーナ殿は君を相手として見ている。彼女の大げさな言い方を置いておくとして、君自身の意見を聞こう。 Those blue things are acting like they're almost horns. 君はリネ君の味方となって彼を擁護し、彼の代理人になる気はあるか。わかった、審判は明日歌劇場で執り行う予定だ。双方自由に事件を調査し真相を究明するが、リネ君と彼の魔術団には当事者として全員歌劇場で待機してもらう必要がある。残りの観客は警察隊の確認が取れ次第順番に退出してくれ。一日はあっという間に過ぎゆくものだ。名高き大物の君が一体どんな波を巻き起こせるか。 I'm just thinking slit eyes, the pointed ears, the pretend forms. 君たち驚かせたよね。当然だろう。目の前で事故が起きてびっくりしないやつなんかいないぞ。The only good thing is at least it's a person I didn't know, like a character I didn't know. If it was an actual character of importance to the story, I probably would have been more emotional about it. そっか、僕もだ。コーエルがなんでこんなことに。さっきはみんなの前だったが、今は僕たちだけだ。正直に言ってくれていい。No, I don't think it's you. 信じてくれて
本当に感謝するよ。周りから見れば僕は第一容疑者なんだろうけど、僕からすればこの一件は謎だらけだ。舞台上の不測の事態が単なる事故だったのかどうかもわからないし、コーエルがどうしてあそこにいたのかもわからない。それと選ばれた少女がなぜ突然行方不明になったのかも。誰かが細工をしたとしたら一体どんな手段を使ったんだろう。Best way is explain to me how their performance worked in the first place. このトリックをよく理解している人でも1分以内にそんな細工をするのはどうしたって不可能なはず。 It's very strange. それこそ調査の価値があるぜ。本にも書いてあったぞ。不可能なことは起こりえない。起こったなら必ず可能性はあるってな。 Where did you get those freaking glasses, Paimon? 街で本を読んでた時かっこいいなと思ってついでに買ったんだ。 Paimon's enjoying themselves. ああ、モラはオイラがコツコツ節約してた分で旅費をこっそり使ったりはしてないぜ。かわいい。よくわかってるじゃないか。君の言うことも一理あるな。こうして落ち込んでないで早くいつもの調子に戻らないとね。とは言っても今は僕とリネットの一挙一動に警察隊が目を光らせていて、自分たちで容疑を晴らそうとするのは至難の業だ。So we'll do it for you. 君が僕の代理人になってくれて本当によかったよ。重ね重ね、ありがとう。よろしく。I won't let you down. Oh, 安心しろ。あ、そうだ。調査の前に一つ聞いていいか？リネがマジックをやってた間、リネットはどこに行ってたんだ？あれか。トリックの核心となる秘密に触れてしまうんだけど、You're about to be freaking judged and you still are going on about secret tricks. 秘密はもう守れないと思うよ、リネ。Good job, Lynette. そうだな。これほどの大事件になってしまえば、マジックの種もきっと証拠として審判に関わってくる。残念だ。マジシャンにとってマジックショーは一種の創作物だとも言える。僕たちは本当に多くの心血を注いできたんだ。And now to avoid getting charged, he has to tell everybody how he does it. でもこの秘密が事件の真相を見つけるのに役立つのなら、それもまた相応の価値を発揮できたって言えるはずだ。トリックを解説するならここを出ないと。僕たちは警察隊に話してくるから、君たちは舞台と客席の方を。It's more of me. I don't think Paimon's gonna be the one investigating too much. おまわりさん、こんにちは。調査に何かし。なるほど。あんたがフリーナ様の言ってた異教の旅人だな。先に言っておくが、このトラブルに首を突っ込まない方が。え？どういう意味だ？ついてくればわかる。死者はコーエル。ミネのアシスタントの一人で入団して間もなかったが、コツコツ頑張ってるってんで、みんな彼に対しては好印象を持っていた。アシスタントの仕事は主に道具の設置や点検、それから舞台上でショーに協力したり雰囲気を作ったりもする。 He was underneath the box, not there. 水槽が突然墜落して箱の中にいるコーエルに当たってしまったとこは客席にいたあんたらも見てたはずだ。 Why was Coel inside? そこが消せないところなんだ。調査は行われて、だがこれを見ろ。マジックボックスはちょうど水槽の真下にあり、ロープは花火に燃やされて切れちまってる。事故として見るにはあまりにもできすぎている。だがこれが入念に計画された事件ならこの配置にも納得がいく。そしてリネこそがこの全てを実現できる可能性の一番高い人物だ。 Wait, Coel's the assistant. He's one of the ones that set everything up. Did he do this to himself?あいつに動機なんかないぞ。あんたらはリネの親友か？そこまでじゃない。短い付き合いだけでそこまでの信頼を得られ、この世に魔術なんてものが存在しないことは知っている。そして魔術師、俺はおびただしい数の事件を見てきた。
人というのは全ての証拠の中で一番信頼に値しないも、すまない。俺はストレートに話しちまうタイプなんだ。もし気になるなら事件現場を調べてみてもいいだろう。ああ。Cease identity. Keep the crowd engaged. I think he did it to himself. I'm gonna dodge the falling water tank. Oh, my game does not like this.これが焼き切れちゃったせいで、このロープ見た目は丈夫そうなのに花火で引火するなんて。急に思い詰めたような顔して、 Somebody sabotaged the ropes。 あ、ここの材質だけちょっと違ってないか。ほとんど燃え尽きてるけど、まだちょっとだけ残ってるぞ。Take a flash card. 耐荷重ロープのはずなのに。はいはい、オイラ。I am not good with the detective things, I have to say that much. Now the water tank must have struck it real hard.調査チームの方から新しい情報が入った。あの抽選機、ほら、だから言ったでしょ、もし選ばれたのが男だったら。邪魔して悪いけど、オイラたちリネとリネットを手伝って事件の調査をしてるんだ。今の話どういうことなんだ。 So there's one more clue leftカレラを手伝う。公演の時、リネはランダムで幸運な観客を得、その時からすでに私たちはあの抽選。ああ、そして結果、あれはランダムなんかで知っていると思うが、過激にしても心、言い換えれば誰が。確かにオイラたちの席も。私がなぜ難しいと言ったか、わけが分かっただろう。リネに不利なことだけど、At least someone has tampered with it. Konnichiwa! Ah, Majutsudan no member wa minna juyou na yōgisha to sare. Koko no seki wa yōyaku sei da kara ne. Yōyaku listo kara.機密情報じゃないから別に構わないよ。彼女の名はホールジー、フォンテーヌ人で、そこ調べによると彼女は捜索のプレッシャーが溜まっていて、それでここにマジックショーを見に来たらしい。She wasn't a regular. ここの常連じゃない。That's actually important, the fact that she wasn't a regular, which means Lenny didn't know it was going to be her, he just picked the seat. 魔術団の人間はみんな彼女を知らないと言っている。まあ要するに完全に無関係ってことさ。これまでの事件も少なくとも俺たちから見ればそうだね。うん、なるほどな。気にしないでくれ。もし連続少女失踪事件。 So I think it was that it was meant to pick a seat specifically, but they didn't know it was her specifically.Okay. It's the door.
あなたたち、この近くを調べてるだろ。もし何か目新しい情報だったらまずは鈍い音？そう、大きな音じゃなかったけど、ただみんなリネのマジックを心待ちにしていたから気にも留めなかっただろう。一理あるな。そうだな、リネの共犯者によるものかもしれないと考えているよ。そして花火が爆発した瞬間を利用、ジャンプした音にしちゃ大きすぎなかった？さあな、バランスを崩して激しく転んでしまったんじゃないか。そういえば been that case。 でもおかげでオイラたちも思い出した。 Strange sound。 The last clue is literally going to be Lenny。リネはまだ警察隊員とこ、きっと誰かがつくことになる。I'm trying to figure out what the last clue is. Where's the lady's seat? Here?This is why I don't like to like these type of games too much. Finding that last clue is always annoying.Talk to this guy, right? あちこち見て回ってくれていいぞ。I'm essentially just going inch by inch at this point.Like I said, there's a reason I don't really play detective games too much. I'd probably run around the thing. Wait. There was an option here. It was literally just asking me to sit. Never mind.Where's the clue? There has to be somewhere.Okay, I'm like 3 seconds away from looking it up where it is. It has to be something to do with the fireworks. Maybe?Okay, yeah. I've run out of patience. I'm looking up what that last clue is. I literally ran up and down the whole thing. What's the name of the mission so I can type it in?
look toward inside the opera house. Oh, wow. Okay, then. I never would have found that. It kind of makes sense. There's literally a waypoint to it, but I was kind of just tunnel vision to look for clues inside the opera house. I didn't even think I could leave. Oh my gosh. そこの?そう、あんた。正しくはあんたたちか。ちょっと来て。ずっとあんたたちのことを観察してたの。Okay, high person with bodyguards. おいらたちか?そうよ。あんたたちも茨の道を越えて真実を追求したいんでしょ?しかもその格好、フォンテーヌの人間じゃないね。He's supposed to say you're not a human from Fontaine, I think. それはそうだけど、お前らは誰だ?スピナディロースらの名は知ってるでしょ? Nope. 紛争の仲裁、保護の提供、難題の解決、どんなことも、そして私こそ、名高きスピナディロースらの現会長、ナビア。でもまあ、うちのルールじゃ、私のことはボスって呼んでもらってるけど自重のシルバだよろしく頼む私はマルシラックお会いできて光栄ですあれボスだったりお嬢様だったりどういうことだ実は私2代目の会長なんだよねマルシラックたちはまだ昔の呼び方が抜けないみたいだけど申し訳ありませんもしお嬢様がボスという呼び方を好まれるようでしたいいのいいのあんたたちも私のことはボスじゃなくてナビアって呼んでいいようおわかったじ、って違うオイラたちはもともとスピナディロースらの人間じゃないだろ細かいところは気にしないでそれよりこの事件について話しましょうそういうものですまあねパパの昔のことでずっと連続少女失踪事件には現状から見ればリネは黒幕なんかじゃないと思う Yeah, why would you do it if he's gonna be caught immediately? オイラたちも同じ考えで今は必死ちなみにお前はどうしてそう思っもちろん私の鋭くてよく当たる勘よ My reason is that he wouldn't be doing it like if he was the one doing it he wouldn't be the one there フリーナ様ってばいきなりリネに矛先を向けたけど彼女はいつもあんな感じ大審判官が彼女の話を遮って告発するかどうかを聞いたでしょあれ以上調子に乗って不謹慎な発言をしないようにって告発したら審判のプロセスが始まることになるその雰囲気の中じゃフリーナ様は絶対に引かないでお前が水人を信用してないだけのよじゃああんたはどう思う確かにあの水人は面白いでも彼女が好きだからさてとあんたたちなんでだよ知ったこっちゃないねまあご心配なくあんたたちは審判を過激として楽しむ行為はその Not always 理由は The truth to fall by the wayside The truthこの二人はただものじゃないってさ。It doesn't always have to be interesting. And if you try to make it interesting, you'll obviously ignore what actually happened. お嬢様のご判断は実に的確でしたね。人々がどんなに素晴らしい脚本を期待していても、ここで上演される審判の公演は、もしそれが。はいはい、話はそこまで。とにかく、あんたの答えは気に入った。私は少し準備するから後で一緒に調査しましょうおいなんでいきなりそんなことになるんだよんそれじゃあ
私があんたたちの助手をやろうか。そうこなくっちゃない。Seems you've already agreed then, Paimon. 自慢話のように聞こえるかもしれませんが、お嬢様の直感はもしかすると真相へと導く大きな力になるかもしれませんよ。I kind of like the idea of her just sitting out here while I run around like a chicken with my head cut off inside. あなた方はご友人が濡れ衣を着せられることを望んでおらず、私。確かに一理あるぜ。おじちゃん口上手だな。そっちの兄ちゃんはどう思う？ずっと黙ってるけど、何か心配事でもあるのか？異論はない。あと、そうかよ。それじゃあ少し準備するから、後でマジックの種を解説するときには私たちを呼んでね。じゃ。Okay. どうしてあいつが？Justin is one of these guys. すみませんが、現在歌劇場は自由に出入りできなくなっています。大丈夫？ああ、いや、オイラたちはリネとリネットの代理人で事件の調査をしてるんだ。お前はずっとここで見張ってたのか？ええ、最高審判官様からの命令が下されてから、少なくともそれ以降は行方不明の少女がここか、それもできなかったはずです。なんでそう言う？あの時私は入り口付近の警備をしていましたので、ここからではリネのマジックをなかなか見れなくて。でも私は勝手に持ち場を離れたりせず、歓声がどれほど大きくてもずっとここに。メリュージーヌはこういうことに長けていますから。メルシーン。That's a thing from the... Oh, I have an idea what those are now. That's another name for like... つまり、少女はここから離れてないってこと。よし、わかった。ありがとな。Okay, the final one acquired. これで公演現場の見とかなきゃいけないものは全部確認できたよな。リネたちと警察隊との交渉はどうなってるだろう。様子を見に行こうぜ。わかりました。私が同行しましょう。うん、ありがとう。話を聞いて。建前は結構。こちらも責務です、ね、あなたたち来たのね。ん、隣にいるのはスピナディロースらのエンジェル。ピストルの弾丸。ごめんごめん、私はナビアでこの人たちの相棒よ。この件が気になってちょっと首を突っ込ませてもらおうと思ってね。 She kind of just latched herself onto us. 彼らは私の仲間だけど、参加させてもいいよね。私は構わないけど。へえ、新たな助っ人まで来てくれるなんて本当に大感激だ。興味本位って言った方がいいかもよ。何しろこれほど大規模なマジックの種を直に見られるなんてめったにあることじゃないし。僕を認めてくれてありがとう。じゃあ行こうか、下へ。 The trick was literally there's gonna be a path underneath of it。このマジックボックスの下には交換マジックのために用意した秘密。ただ僕から種明かしをする前に、まず自分で確認してみてよ。別にもったいぶってるわけじゃないよ。マジックの詳細を思い出してくれればトリックは簡単に理解できるはずさ。あれ、ここって風船と飾りがあったはずよね。なんで消えたんだろう。その調子。まあ真相まではまだ遠いけど。The back of the door is insane. 扉の向こうって内側のことか？どこが違うんだ？すごいね。最前列に座ってたからよく見えなかったんじゃないかと思ったけど、ショーの時ここの内側には模様が入ってたけど、今はその模様が消えて滑らかな板になってる。この2つのことから考えて何か思いつくことはある？ There's another box inside this one. 大正解だ。さあ行こう。降りてから詳しく説明するよ。
の下に地下道があったのか。This passage leads them together. この空間を見れば答えはもう半分以上分かったと思うけど。That's why the box had to be placed exactly where it was. Because if it was placed anywhere else, they wouldn't be able to do the trick. 2つのマジックボックスはちょうど地下道の両端の入り口の上にあったのさ。このトロッコに幸運な観客の入った箱はこのトロッコに乗せられて向こうに送られる。Oh, that's why the back is different. トロッコには昇降機能もあるし、プレートを回転させて箱の向きを正すために調整することもできる。わかった。それが二重箱の役割でしょう。その通り。内側の箱は観客が入ってから下に降りトロッコに乗せて移動する。外側の箱は舞台の上に残っていて何の変わりもない。なるほど、そういうことだったのか。箱を下ろしたらトロッコはここの装置からエネルギーを補給するんだ。残りのステップを完成させるためにね。観客にとっては暗闇の中をゆっくりと移動しているようにしか感じられず、外に出た時にはすでに舞台の上に立っているというわけさ。About your side of the trick. そうだぞ。お前はずっと喋ってたし、最後は一回外に出たよな。それはもちろん蓄音装置を使ったのさ。リネットが操作してくれるんだ。僕とアシスタントは先に会話の内容を決めて、カウントダウンが始まる頃には僕はもう地下道に飛び降りて向こうの箱に移動し始めてたんだよ。リネットはあの時どこにいた？私は箱の後ろの仕切りにいた。あ、なるほど。それでアシスタントのセリフに合わせられた。ちなみに最後に箱から出てきたのも私。Oh. 双子だからね。服を変えれば気づかれないよ。僕の一番誇れるところさ。これは僕とリネットにしかできないマジックなんだ。はい、そっかそっか、なるほどな。リネットは一旦箱から出てきてまた中に戻る。でトロッコに乗った箱が上がってくる前に地下道へと飛び降りて無事に脱出する。 That's actually a wonderful trick. そして僕が観客席側の箱から出てきてマジックが完成するはずだったんだけど、結局箱の中にいたのはあの観客じゃなくてコーエルで、さらに不可解なこと。全く理解不能。こんなことが起きなければ見事なマジックだったでしょうね。私にはこんなトリック一生かけても思いつかないよ。ましてやこのマジックを利用して罪を犯す人がいるなんてね。 There's someone for fun that was used for crime. 少し見て回ってもいいかな。もっと手が…ここは重要な事件現場ですので、リネとリネットがここにとど…ああ、わかったよ。別にそんなにじ…みんなありがとう。 The magic trick. It says box magic structure. Magic box structure. Zemin ladder.Control board. Wait. これは何？ロープにフックがついてるぞ。おい、ここって他のマジックに使う道具なのかもね。そうな。Vase? Why is the vase broken? お足元が水で濡れておりますので、通るときには滑らないよ。確かに。どうしてこんなところに…おお、おいら知ってるぞ。あれだろう、あれ。この瓶が割れてるのは…でも変じゃない？トロッコはずっと…That...これ選ばれた子が着てた服でしょ。
Was it never the lady from the beginning to the end? 服だけ残されて人が消えちゃった。そうだよな。What if there was never a lady in the clothing? What if it was him? There's a panel back here. ここは何だ？人が通れる。一人なら問題ないかもしれませんが、誰かを。でも他の出入り口なんてないだろう。確かにな。うん。下の調査も。I look at the trolley still。そうね。まず上に戻りましょう。Probably gonna go a bit longer today just because I want to see how this goes. I also just noticed something. 現場の状況はほぼ確認済みね。マルシラックが戻ったら場所を見つけて手がかりを整理しましょう。Yeah. お待たせしました、お嬢様。警察隊の人はなんて？犯人は？その可能性はかなり低いと考えているようです。警察隊員が入念に確認したところ、公演中も。ってことは、地下道はいわゆる密室だったって。でも、それじゃあなおさらおかしいね。ホールジ、通りでフリーナ様はあんなに自信に満ち溢れてたわけね。はい。言い換えれば、このまま告発審。それが過激上審判の流れよ。裁判期間中、最高審。うん。立証混合エネルギー双方の発言、代理人の弁護、証人の証言、それとか、ユシキーは。このおかげで最高審判官様が私利私欲で不正を働く可能性。双方の発言が終われば最高審判官が最、そして最後役人がユシキーに尋ね、そこで導き、最終的に決めるのはあのデカブツだったの。実際大きな違いはありません。双方の判決。それから警察隊からもう一つ、私たちはリネ様とリネット様の代理人と。私たちが外の者と通じて示し合わせたり局面を打開、仮にそうでなかったとしても私たちが事件の重要な。ドアを破壊して出るならもう準備。おいおい、そこまで深刻な状。もちろんです。ただし選択肢は限られていて一人一人の。だからこのままここで手がかりを整理しましょう。本当は糖分とお茶があってこそ落ち着いて優雅に。おいら今ドアを破壊して出るのもいいかも。うん、冗談だよ冗談。ん？何言ってるの？スイーツならあるから大丈夫。おい、かしこまりましたお嬢様。それ。This is a case worth thinking through. なんで調理器具を持ち歩いてるんだよ。いつでもお嬢様にお菓子作りの趣味を頼む。卵、砂糖、アーモンド。さすがあんたたちだね。それ、この三人、おかしいぞ。Macaroons, those are delicious. いい匂いだぞ。焼いて、でも、二人にたくさん荷物を持たせたみたいに。まさか卵白を泡立てたり。私は、私も微笑みでお嬢様を励ましておりましたよ。 But okay、 綺麗な服を着てるお嬢様なのに。お嬢様が本を読んだりお茶をたしなんだり馬に乗ったり琴を弾いたりすることし。卵白の泡立てを舐めないでよ。結構腕力が鍛えられるんだから。ほらほら食べてみて、焼きたてほかほかの。ま、おい、3個だけかよ。うん、甘いものを食べ過ぎても良くないからね。頭が。紅茶のご用意もできました。お嬢様の一番お構いなくやるべきことを。
さてと、本題に入りましょう。だけど、このほぼ閉ざされた環境の中に、リネとリネット以外の、ただ、犯行の可能性はあっても、二人には。そうだぞ！よりによって、一番目立つタイミングを選ぶなんて、どう考えてもおかしいぜ！地下道の花瓶、そして公演中に聞こえたあの鈍い物音、その結果、花瓶は割れ、服は投げ捨てられ、もしかして、少女が人前で選ばれたから、犯人は。筋は通ってるけど、一番肝心なんだね。私たちが見つけ、でも、それじゃ残されたのは、行方不明のホールジーと死者。まさか、ホールジーはコーエルを殺そうとしてて、こっそり道具に細工して、一人で逃げたんじゃないか？そうよ。仮に道具に細工できたとしても、マジックの全貌を知ってないと何をすべきかわからなかったはず。The guy who died is the one who did it. I'm pretty confident on that one. それに彼女には動機がない。警察隊の人も言ってたでしょ？オイラたち、何か見落としちゃったのかな？今の流れだと。はぁ、それにしても当たり前でしょ？これは私のおは、え、ここ、いよいよ、さん。お気になさらず、食べてしまったものは仕方ありません。いよいよ、食いしん坊かどうかとどれくらいた、多く食べちゃったら他の人の分が減るってことくらい、オイラにもわかる。Everyone knows how much you like eating。お前までオイラを信じてくれ、誓ってやる。もしオイラがマカロンを、いいってわかったから。会話にむマルシラック、鍋をセットし、え、何を、みんなマカロン3個は絶対食べなきゃダメ。そうだぞ。かしこまりました。卵、砂糖、アーモンド、Let's stick around on baking. There's not yield much progress. I still think it was the guy. スイーツタイム終了。今のところ解決の糸口は見当たらないけど、舞台に上がった時に何も言えなかった。あ、わかった。いいのいいの、スピナディロースラにとってはこんなのなんてことないよ。マルシラック、シルバ、行くよ。新しい発見があったら。今のうちに考えをまとめようぜ。あとで法廷じゃビクビクするような議論が続くはずだぞ。Next day, what time did the woman wait for? 8. Next day at 8. Participate in the trial. Now I can get the viewpoint from here. Here we go. I'm basically gonna finish the trial and then I'm gonna call stream for the day. どうしよう。やっぱり全然わからなかったぞ。I do have some thoughts. それもそう。そう緊張しないで。たとえみんながリネとリネットを疑ってても、私たちは観客席で彼らを応援してるから。Thank you, Nadia. 私らでさえ理解できてないんだし、フリーナ様が完全に理解できたとは思えないもんね。ありがとな、ナビア。それじゃあ行ってくるぜ。うん。幸運を祈ってるよ。Wait, I'm missing some things from the tunnel. I'm actually missing some clues. Whoops. Hopefully that's on purpose that you don't get those.
あ、やっと君たちに会えた。どう？調査の方は順調？実は…いいえ、手伝ってくれ。君たちのその落ち込んだ様は何だい？調査には、まあ、当たり前とも言える。だが、ここで泊まってくれるなよ。君は僕が一双方が揃った。これより、マジックショーで起きた突発事件に関する審判を始める。ではまず、この場にいる観客が事件の経緯を理解できるよう、被告人リネにマジックの種について…はい。僕が説明し。So he reveals the details. Everyone in the audience is stunned. では被告人、君の証言を整理してみよう。マジックが始まった時、君は観客席側のマジックボックスに入って隠れている。はい。それではフリーなど、原告側として。ああ、当然だろう。最初の日は僕がつけてやろう。リネ君、君は嘘をついている。Please explain to me why you think he's lying. 君はホールジーをさらい、コーエルを殺害しようとしたのだから。それはあなたが、僕を…そう。じゃあ、君は箱の中にいたとき…もちろん、耳をつんざくようなカウントダウンの声です。それで時間を把握して…その他は印象的な物音とか…ありません。しかし、カウントダウンが30秒台に入っ…おい、なんかおかしいぞ。Sound. It was under us. 確かに。あの時、俺が箱の近くの席で。あの天秤、まさか。Represent the final stance on the trial. マジシャン本人の言葉を借りようか。もちろん。君のアリバイを崩すだけでなく、別の武器も用意してある。僕はとっくに準備万全だよ。よ、君とリネット君は、は、ハウス・オブ・ハウスだって ？I doubt it。どうしてそんなことを？連続少女失踪事件は。じゃあ、舞台上の予期せぬ。一体何の関係が僕とリネット。I haven't even got a chance to do anything yet. 身分は確かにね。だったら今の君にとっては疑いを晴らすのが最優先だ。言えないことなんて。Oh, now it's my turn. 一応の旅人は何も言わなかったが、とても驚いていたように見えた。次は仲間割れかな。楽勝すぎるね。Not happening. こんな尋問に緊張して一晩中寝。静粛に。被告、過激場で鈍い音が聞こえたとき、君は箱や地下道にはいなかった。そして、それは事実なのか？Some scheme of work. I don't think it's him. 私の質問に答え。ごめん。はい。ここまで来たら、もう…どうしよう…リジェルスンとスピーク。では、君の主張は。Hey, Chris, a brief adjournment. そんな必要ねん。弁護してくれる人まで騙すやつと。静粛に。合理的な主張だ。そんな事実を知っても、なおリネ君の弁護をつっ…僕の愛しい監修たちよ。Could you explain a bit more? まさかあんなことまで水神様に掘り出されちゃうとはね。ごめんね。ごめん。もうどこから調査するとき、オイラたちのひどい話はしたくないけど、オイラ本当に怒ったからな。The Fatui aren't necessarily bad guys. 申し訳ない。
君たちとファデュイの間にはこれまでの旅でいろんないざこざがあったんだけど、ファデュイという組織はとても大きいんだ。執行官の方々は個性豊かで、今私たちは人を助けたいと思ってる。そう、この国とここにいる人たちが直面するかもしれない。だから身分さえ明かさなければ僕たちはとてもいい。君たちに対して嘘をつきたくなかったから。あえ、真実は確かに重要だよ。でも全ての真実をいつも明らかにしてしまえば僕たちは多くの力を無駄に使うことになる。そうだね。だから君には偶然の出会い、ファデュイという身分、でもそれでもごめん。そう言われてもな。Oh, well, the trick is being performed. そうだ。ああ、僕たちはずっと油脂最低カーディナルがどのように機能し、その後調査をしていく中で油脂機の下にそのコアが存在していることを知った。その時から僕とリネットは交換ボックスのマジックを考案し、それが一般感も取ってた理由か。そうだよ。観客が60回のカウントダウンを終えるにはおよそ75秒かかる。そして僕が向こう側のボックスに入るのには15秒あればいい。 I would need about 15 to get to the opposite box, so 60 seconds. だから地下道に飛び降りた後は通気口から歌劇場の地下に向かい、その通気口はこのために地下道を作るときに掘られたの。 What did you find? 何も。部屋について調査を、あまりにもおかしいと、その声は僕のことを知っているようで僕に話しかけ、そして戻るときに割れた花瓶と落ちた服を見た。でも残り、その後はご覧の通り。確かにそれならあの鈍い音が聞こえなく、もちろん予言のためさ。予言の危機に対応するために僕たちはこの国の全ての秘密を知る必要がある。そうしないと。これが全ての真相だ。こんな風に君からの信頼を失っても、さっきも言った通り、あとは君が判断してくれていい。お前が決めてくれ。お前がどう思うと、オイラはお前についていくぜ。I'll defend you from these charges. そうか。チャンスを与えてくれてありがとう。よし、今の問題はあのこれからの審判の過程で真実を見つけるには何とかして。 We already have the key information we need. そう。Yeah, I'm pretty sure it was the guy himself, but that's an elaborate suicide attempt is what it seems to be.Trying to blame him at that. But yeah, as soon as I get free reign to leave this place, I'm gonna end stream for the day. No matter how long this trial takes. 元の位置、宮廷前。被告人リネは、フリーナ殿が提出した新しい証拠を全て事実だと認めた。長い間、今回は。リネ君の視点から事件全体を再現しよう。 You can identify loopholes in their statements. This can be refused any airness. And complete the cycle of reputation. Oh, damn! まず、観客のカウントダウンが始まったとき、トロッコが地下道を通る間に彼は箱を開けてホールジーと取っ組み合いの喧嘩をし、あの2部リネ君はその音が歌劇場全体にまで引っ、最後リネ君は花瓶を使ってホールジーを気絶させ、しかしその時コーウェルが異変に、そこでリネ君はまたコーウェル、その後リネ君は気絶したホールジーを観客席側のマジック、これこそが事件の全貌さ。原告側が述べた状況説明に対し、反論の鍵は時系列順に
リネが地下道で何を体…Is this the right one? This one. リネの話によると、地下に入った後は通気口を通って地下道を離れたから。リネは油漆のコアを保管する部屋に行った。Okay, I understand how this works. リネは地下道のトラブルに巻き込まれたわけじゃない。Good. 名探偵パイモンから言いたいことがあるぞ。カウントダウンが始まった時、でもこいつはすぐに通気口と着いた後、リネは誰もいないはずの部屋で、そんで地下道に戻った時にはすでに犯行現、そしてリネが地上に戻ったら、じ、Yeah.Part one done. Ah! 一気に全部説明できちゃった。要するに、君たちはリ。あ、そうだぞ。This is reasoning is flawed. 僕の推理に。Say that I bumped into Cowell by chance. もしコーエルが地下道に入らなかったら、リネは一体誰を殺すために仕掛けたって言うんだよ。お前の言う真実に従えば、リネはただ少女を誘拐し、新しい失踪事件を作るだけでよかった。一理あるな。そうそう、そうこなくっちゃ。さすがは私の相棒。結構。僕の推論を大胆に否定してくれたけど、自分の方が正しいと覚えているが、それがどうした。ああ、つまり my weapon? Okay, it's this one?するとは。ただだとしたら、この件がリネの仕業じゃないなら、一体誰が犯人だって言うんだ。いやー、 and fill all the empty views。Oh, the checker's blue, okay. Yeah, it was the guy himself. Line の assist. I was correct, he did it himself. Oh boy.これから俺がやるべきことは、事件の真相を導き出し、コーエルが何をしたのか。OK。あの音は、犯人と失踪した少女。あの通気口を二人で同時に通ろうとするのは無理がある。それに。あの音は犯人と失踪した。
Wait. あの通気口を2人で同時に通ろうとするのは無理がある。それに歌劇場の入り口からは誰も出っ、死者の名はコーウェル、リネの足、その間リネはずっと地下道、死者の名はコーウェル、地下道にはホールジーの服が残されてた。おそらく Okay, it's the last one that's wrong. あの通気口を2人で同時に通ろうとするの、歌劇場の入り口からは誰も出入りしてない。 Okay, still wrong. あの通気口を2人で同時に通ろうとするのは、I died at old music. どうした？やっぱわからないか？なるほど。落ち着こう。行きず、マジックと一緒さ。最終的ホールジーを失踪させ。そうだな。それが分かれ、マジックじゃあるまいし、生きた人間が失礼だが、し The water 被告人側に有益な発言ができないならば、次の段階へ移る。その間、リネはずっと地下道に、あの音は犯人と失踪した少女、死者の名はコーウェル、リネのアシス、花瓶は偶然割れたわけじゃない。もっとも Okay. Did she melt? お前の言いたいこと、オイラにも分かったぞ。あの水槽脱出のマジック、もし人を水に変える方法が、待った、人が水に変わる？そんなことあるわけがないだろう。果たしてそんな必要があるのかね。マジックなど所詮は一種の目くらまし。いえ、それでも真相は必ず存在する。不合理なところが全て、彼は死者だから。これまで僕たちは彼にあまり、しかし事件の解決に進展がない今、はあ、人は行き詰まると切裂な策しか思いつかなくなるものだね。これは代理人の合理的な訴えであり、現段階で事件の結論が出そうにない以上、証拠を警察隊を休憩室に送り、死者ガイドターンズニュース、捜査は継続中だが重要な進展があったため、コーエルの荷物からは液体の入った試験管が何本、バッグにあったノートではこれらの液体は原子大海の水と書かれています。原子大海の水、ノートによればコーエルはとある違法薬物の密売組織に所属して、またノートには安全に使用するための注意事項が多く書かれており、ある試験管にはエピクレシス歌劇場と昨日のノートには、さらにこの妖怪特性はフォンテーヌ人に対してのみ効果を発揮できると、従って俺たちはリネ側が提出した推測にはそれを裏付ける十分な証拠があると考えています。 He was dissolved? おいおい、人が水に溶かされるなんて、こんな馬鹿げたことが、まさか。おい待てよ、例の予言を彷彿とさせるような気が。人は水になれる、だから水槽の本当の目的は水たまりを隠すこと。コーエルはあの少女に目をつけて、待って、まさか、あんたたち早くこっちに。お嬢様お待ちください。とにかく今は私についてきて。あた静粛に。全てのものにとって衝撃的な発見であったが、行方不明になったホールジーがまだ見つかっていない以上、警察隊はこの手が、被告人リネ、君たちのね、この推測が成立して
そうだな。例えばよく考えるんだ。コーウェルの手口はきっと原始大海の水と関わってるはずだぞ。Hey. Who is the suspect currently? 死者の名はコーウェル。Puppet. Used to control the timing of the dissolution. 原始大海の水はホールジーが。Oh, never mind. 死者の名はコーウェル。リネのアシスタントで。原始大海の水は、ほ、今にして思えば、あのフック付きロープは、原始大海の水は、リネットはずっと舞台上のマジックボックスの内側には、他にも何か、Co used to hide the mechanism behind the crime。リネットはずっと舞台上のマジックボックスにいた。かマジックボックスの内側には他にも何か入ってたような。いやー。I'm not good with detective things. Took me much more thinking than I should have. 明太当初から立てていた計画の通り、コーウェルはホールジーの入ったマジックボックスが降りてくると、フックは徐々に引っ張られて。箱の上部にあった風船を突き破る。上板に固定されていた風船は破裂し、その後コーウェルは地下道に入って花瓶を割って地下道。ところが地下道でコーウェルは予想外の事態に遭遇し。一理あるな。これでずっと疑問だった色ん。まずい。僕も奴らの推理は理にかなってる。どうやら今解決していない唯一の問題。彼のノートによれば、彼にはたった今、ある警察隊部隊の真ん中に来てもらい。大審判官、ありがとうございます。リネのバッグの中から、コーウェルが持っていた原始大海の水と全く同じものを見つけました。バカだ。 That was freaking place. さて、親愛なる民よ。 Okay, it's another refutation.まずリネ君は少女が溶かされる。彼のアシスタントであるコーウェルはその時点でマジックド。しかし邪念を抱くリネ君は引き返し、結果リネ君はコーウェルを気絶させ、このような残酷で露骨な結論を出すのは実にこね。リ証拠はもう使い切った。説得力もはやここ。そもそも新しく出てきた。さてこの場、おそらくこれで。 Is it? それじゃあ番、みんなちょっと待って。静粛に。お嬢、まあまあ、私が口を挟んだのには、消えた少女をもう一度目の前に出現させるマジックの。お嬢さん、がっかり。ねえ大魔術師さん、マジックでも、みんなが偽りの事象を真実だと思った瞬間、そしてそんなマジック。さあリネにリネット、もう一度やってみ。あんたたちこそ舞台のスポットライトを浴び。わかったよ。 What is she planning? じゃじゃーん。まさかあれって失踪したホールジ。先に言っておくけど、法廷で本当のことを証、さっきまでずっと外で隠れながらこの裁判を。だから誰にもバレてないこと。私たち3人のどこから話したらいいか。は？何？ど？私本当はホールジーじゃなくてリネのショーがすごいって聞いたから見たかったん。それが私の本業でね。スリの、でもそれがまさか先日ロマニタイム。あ、どっかで見た覚えが。お前の身のこなしがすごかった。まあなんとかあの場は乗り切った。しかも彼がメロピで要塞なんて口にするし、だからまずは合わせるふりして隙を見て逃げようとしたの。
けど急に水そのまま捕まるなんてごめんだったから、ただ逃げ道がなくって、だからで最初の警察隊員が現場に駆けつけたタイミングで私は隙を、もうあの中に人って隠れられる、でも誓って水槽が落ちこうなるって知ってたら彼を、ここまで来てやっと事件の全貌が見えてきたな。今度はリリアの視点で最初。 OK、Which is okay, it's not that one. あの物音は争いによるものじゃなく。この状況から見るに花瓶は水の痕跡。 And this one is リリアはそのまま離れたら。 Okay。 パンパカパーン、名探偵パイモンの推理タイムだぜ。 It was different from what I thought. I thought the guy tried to kill himself. 事件当時、こうその上地下道に入った途端水をかけられて、そのパニック、その物音を聞いたコーウェルは地下道に入り、計画通りけどコーウェルは知らなかったんだ。そしてコーウェルは原始大会の水が効くには花瓶はその取っ組み合いの際に割れたんだと。そんで逃げ場のなかったリリアは服。 Okay then。So it only works on Fontaine people, that water. 射撃場を出るには警察隊のチェックを受けなきゃいけなかったから。マカロンを食べながらおしゃべりしてた時、いつの間にか2つなくなってたけど、お腹を空かせたこの子に食べられてたってわけか。まったく、本当にこれで地下道で何が起きたのか。そういうことだ。素晴らしい。被告人側の主張に対して何も言うことはないのか、フリーナ殿。ちなみに審判が終わるまで。なら、なんで僕の考えが分かった。はあ、意義はない。僕の負けだよ。まったく、わざわざ聞かなくてもいいだろう。空気が抜けた風船みたいに一気に。では意義がなければ、フォンテーヌの最高審判官である私が、少女失踪事件の真犯人であるコーウェルは観客リストから次のターゲットを選んだ。抽選機にあらかじめ細工を施しておけば、そのターゲットの少女は必ず選出される。また犯行の痕跡を消すため、コーウェルは水槽を落とすことで少女が溶けた後に残る水を隠そうと画策した。それを成すために水槽を吊っていたロープに細工し、ショーの最後に打ち上げる花火を利用したのだろう。So she would have dissolved and nobody would have been crushed by the tank. She would have just disappeared. そして彼は少女を溶かすために風船にもある細工をした。そう、最後にコーウェルは少女をマジックボックスに入れる際、あらかじめ用意しておいたフック付きロープを扉の隙間に通した。マジックショーが始まり、少女の入ったマジックボックスが地下道に入るとフック付きロープが引っ張られるという仕組みだ。無論当初のプランではこのタイミングで少女は溶けるはずだった。異変に気づいたコーエルは地下道に入るとリリアに遭遇した。そこで彼はある勘違い。しかし相手は思いもよらぬ犯行を見せる。格闘の末に彼は気絶させられ、ま、一方リリアは先ほど彼女が述べた通り地下道で着替えて身を隠すことにした。その間被告人リネはずっと鍵、こうして事件の全貌を振り返るに。よかったな、リネ、リネ。ただし、リリアと被告人リネの行為に関しては、別途審議をする必要があるが、本一件は、もう。If it says guilty, I swear.
よってこれにて判決を言い渡す。被告人リネ並びにリネットを無罪とする。 Good。 名探偵パイモンの大勝利だぜ。やるじゃん。さすが私の相棒。ありがとうみんな。では警察隊員ボーン殿、説明してもらおうか。君はどうやってリネ君の荷物から原始大会の水を見つけたのだ。そうだそうだ。そのせいで僕は誤った判断をしたんだからな。それともまさかここで嘘の証言をしたっていうのか。だとしたらいい度胸だ。 This guy has a problem。 コーウェルのメモにあった仲間とはリネ君ではなく君のことだな。私は。君はよくわかっているはずだ。どうすれば罰が軽くなるかをな。ほらさっさと吐け。出ないと一生特別許可券と仲良く過ごすことになるぞ。私はリネに連続少女失踪事件の濡れ衣を着せ、ファディに容疑をかぶせる絶好の機会だと、そう上から言われて。 What higher ups? 計画が露見し原始大会の水の秘密も公になった今、そちらのトップはもう君のことをリスクの一部として見始めているだろう。最も賢明な選択は警察隊の保護を得るためにも包み隠さず全てを白状することだ。ああ、いいよ。全て話そう。 He's gonna be assassinated。 原始大会の水に人を溶かす効果があると気づいたのはうちのドンだ。しかもこの原始大会の水っていうのは薬にもなる。 Drugs?私たちはずっとこれを売ってきた。随分と儲けさせてもらったよ。連続少女失踪事件も。Turn it to water。 これって口封じってやつだよね。なんて残酷なやつら。なんと浅はかであるまじき愚行。この場にいる者を皆すぐに改めよ。 Are we gonna be the ones who get freaking... Okay, good. オイラたち、これで帰っていいのか。 We've been solved for now. We're not needed here anymore. それ旅人、バイモン、ちょっと待って。リネ。その口も聞きたくない、顔だって見たくないって気持ちはわかるけど、君は僕がファデュイだと知りながらも最後まで僕のために弁護し無罪にまでしてくれた。改めて。そっか。でもいずれにせよ僕は別に目的や下心があって君と接触してたわけじゃないんだ。これまでずっとリネという一人の人間として君に接してきた。ファデュイに身を置いてるのは僕みたいな孤児とハウス・オブ・ハースの利益が一致したからに過ぎない。あの時僕たちのお父様が、つまり召使い様が僕を迎えてくれたのもそういった理由で。召使いってファデュイの執行官のことだよな。ハウス・オブ・ハースを管理してるって聞いたことあるけど、お前のお父さんだったのか。 Why is she the father and not the mother? ああ、そのもうここまで聞いても。昔両親を亡くした僕とリネットは二人して路頭をさまようしかなかった。だから生計を立てるためにも路上でパフォーマンスするマジシャンを観察することにしたんだ。僕は妹を連れてそこからいくつか通りを挟んだ先のショーは思いのほか受けが良くてね。食事の問題はひとまず解決したよ。けどやっぱり、でもそれからすぐにある一人の貴族が僕を訪ね。孤児からいきなり。ああ、運がまた僕たちの味方をして。でも養子を取ったのはその人は、ただ彼は人の目を引くために
僕を様々なパーティーに出席させてね。それ後になって気づいたんだ。あのき、あるパーティーでのショーが終わった後、僕はリネットが同じ車に乗っていないことに気づいた。What are you trying to freaking do? 家に着いてしばらく経ってもリネットは帰ってこなかった。するとそいつはこう答えた。パーティーである大物のお眼鏡にかなってな、贈り物として差し上げたんだ。助手を変えてもマジックはできるだろうって。Did he kill them both? え、まさかそいつ、フォンテーヌの法律でそういったやつって裁けないのかい。外の人間から見れば単なる養子縁組の関係だからね。調査、その大物とやらの邸宅の場所を聞き出してすぐに向かったよ。そこには月明かりに照らされた床の血痕と、暗闇に佇む召使いがもうそいつを始末してたってことか。 Good riddance。 うん、リネットが被害に遭う前にあの方が救ってくれたんだ、お父様。いや、召使い様は多分僕の素質を見て迎え入れてくれたんだと思う。君と私たちの利益は一致しているはずだ。ハウス・オブ・ハースは君を歓迎しよう。君はここで裏切られることはない。そして裏切りも一切容認しないって。 They seem like a nice enough person from what I'm hearing so far, but there's probably a but going on somewhere. 貴族に裏切られたばかりの僕からすると、その言葉をすぐに鵜呑みにはできなかった。でもその直後に召使い様は僕を養子にした貴族を始末して、それでお前と妹はハウス・オブ・ハースに入ったってわけか。召使い様には何かご自身の計画があるみたいだ。あの方はスネージナや女皇の許可を得てる。フォンテーヌの神の心、つまりそいつも予言が本物だって信じてるのか。そう、ハウス・オブ・ハースは全力で予言の危機に抗おうとして、そして今日の事件はフォンテーヌ人が特定の水に溶けることを証明し、予言を裏付ける新たな根拠となった。ブーフドエテの館は召使い様も含めてみんなフォンテーヌ人なんだ。何せ僕たち個人にとってこの世界とのつながりは、マジックポケットを配ることから神の心を盗むことまで。Sorry, but I still can't completely trust you. 分かってるよ。でもたとえハウス・オブ・ハースにいても、僕は一度だって自分の意思を手放した。この先もし何か手伝えることがあったら。 I understand. じゃあな、リネ。 Here we can... Is something gonna happen when I leave the opera house?Can I please just go and save my... or just finish this quest? ちょっと、やっと見つけた。なんだナビア。この事件はまだ終わってないでしょ。私たちはこれで連続少女失踪事件の真実にまた一歩近づく。 I'm sorry, Navia. どうかした相棒。Looking to seal dispute case. それにこういう数十年も未解決だ。今回新しい手がかりが見つかったわけだし、水神の部下。え、そっか。うん、その返しは予想してなかった。ごめん、勝手に一人で舞い上がっちゃって。いやいや、な、あんたたちと事件を調査してる時間は楽しかったよ。うん、まるで淀んだ水に新たな流れを、新たな気。あたしってばすぐ感傷的になっちゃうんだ。気にしないで。あ、そうだ、送別。え、律儀には、あらゆる大切な思い出に悔いを残す。それにただ食事するだけであまり時間。ボスのナビアがおごってくそれじゃあまずはフォンテーヌ邸に。よーし、
を別Okay. I'm gonna leave the thing. Do I get dragged into another quest immediately upon opening the doors? Good, I can end stream then. What achievements did I get during that? Water beneath the surface. Faith truth. Not guilty. And complete the quest. Oh, there's still a lot more. These ones are just for lighting up the beacons, though. But yeah, I'm gonna be on the stream here for today. So thanks for coming. Hope you enjoyed, and hope to see you again next time where we're gonna continue this questline somewhere. But yeah, hope to see you there. Goodbye.